Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A sata di pasa aki nöö a di së u Nikei, Niu Nikeri nöö ala sö president Santokhi wei di nyunyun kɔmesi, di nyunyun platform, Rijst Platform u Niu Nikeri. A di wooko kulu aki nöö i abi sëmbë u gaanlanti, ma söseei tu sëmbë di ta paandi en di ta verwerk alisi. President tja ko a fesi taa be hii dee sëmbë aki nöma jei di ko a wan u sölgu taa di alisi soni a Saana musu waka bunu, a musu go a di bunu futu. Sö gaanlanti ta piki köndë. A di hedi kantoo u IDB a na Ameekan Köndë ala sö nöö a feeda di pasa aki, 22 daka u april, nöö di minister u möni soni u Saana, masa Achaibersing, ku di president u IDB nöö di buta mau sikefi a pampia basu te kaa IDB leni Saana 15 milyun Ameekan dala. Di möni aki dë wan steun a di së u di IMF programa di Saana ta wooko ku ën nöunöu. Sö gaanlanti ta piki köndë. IDB o heepi Saana go dou, disi dë di fosu möni di IDB da Saana a di së u di IMF programa. A sonde 24 daka u april di pasa aki sö nöö president Santokhi tei waka go a di së u Nikeri, a wan u dee möön gaan alisi mii a di së ala sö. A tja ko a fesi naandë taa gaanlanti, regering dë kabakaba u tëndë wan mau da ondernemers, sëmbë di ta wopo taampu u hopo ën eigi bedrijf. Gaanlanti o du fi ën pisi, nöö ju du fi ju pisi, sö president tja ko a fesi naandë sö, taa gaanlanti dë kabakaba u tëndë mau da sëmbë ku eigen onderneming. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.